Samuel khatna bung 11. Saul in Amonte a zou. Huchiin Amon mi Nahas a hong kisa a, Jabes Gilead sual tumin a va giahkhum hi. Jabes mi tengtengin Nahas kiangah, Kou toh thukhun bawlin, huchiin nang na ka sem ding uh, a chi uh. Amon mi Nahas in a kiang uah, Hichibangin ahi nou toh thu ka khun ding, na mit taklam tengteng uh khelhkhiak vek ahi dia, huai Israel mi tengteng minsiatna dia koih ahi ding, a chi hi. Jabes khua upaten a kiangah, Israel gam tengteng a thu pawmite ka sawl theihna ding un ni sagih sung hon hu ngaih in. Hon hondam ding kuamah a om kei leh na kiangah ka hong paikhe ding uh, a chi uhi. Huchiin huai thu pawmite Saul omna khua Gibeah a hong tung uhi. Mite bil a zakin huai thu a gen ua, mite aw suahin a kap uhi. Ngaiin, lou apan bawng hawlin Saul a hong pai hi. Saul in, Bang a chi ua ahia hiai a mite a kah uh? a chi hi. Jabes a mite thugen a hilh uhi. Huai thu a zak takin Saul tungah Pathian kha a hong tung a, nakpitakin a hehta hi. Huchiin bawngtal nih a la a, a sem nen vek hi. Israel gam tengtengah thu pawmite a hawmsak a, kuapeuh Saul leh Samuel zui nuamlou peuhmah hiai bawngtal bang a hih ahi ding, a chi hi. Huchiin miten Toupa a lau ua, thu khat satin a hong kuan kheta uh. Bezek ah amaute a sim a, Israel mite 300,000 ahi uh, Juda mite 30,000 ahi uh. A hong pai thupaw mite kiangah, Jabes Gilead mite kiangah zingchiangin nisat san laitak mahin hotkhiak na hi ding uh, va chi un, a chi hi. Thupaw mite a va hoh ua, Jabes mite a hilh ua, huchiin a kipak mahmah uhi. Huchiin Jabes miten, Zingchiangin na kiang uah ka hong pawtkhe ding ua, ka tung uah na utut un hih mai un, a chi uhi. Hichi a hong hi a, a zingin Saul in mipite pawl thumin a koih a, zingven hun laitakin a giahmun uah a lut uhi. Amon mite sun nisat lai tanin a that uhi. Huan hichi a hong hi a, a thahvalte a dalhzak vek ua, nih a omkhawm himhim leng a om kei uhi. Mipiten Saul kiangah, Kuate ahia Saul in i tung uah vai a hawmtel ding chi? Huai mite hon piin ka that ding uh, a chi uhi. Saul in, Tuni chi chiatin zaw kuamah that kei un, tuniin Toupan Israelte lakah hotdamna a bawl ta ngala, a chi hi. Huchiin Samuel in mipite kiangah, Kisa dih uh, Gilgal ah i hoh ding ua, huaiah lalgam i thaksak nawn ding uh, a chi hi. Huchiin mite tengteng Gilgal ah a hoh ta uhi. Saul Gilgal ah Toupa maah kumpipa in a bawl ta uhi. Huaiah Toupa maah lemna kithoihna a lan uhi. Huchiin huaiah Saul leh Israel mi tengteng a kipak mahmah uhi.